Na kontinuashon Tribuna Popular, patrosiná pa ABVO, Landsloterij, El Consolador, E-Zone i Flow Curaçao. Empresario, bo ta kla pa haña bo selular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta spesial pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informacion yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colon. Nos por konfirmá ku kasi tur brièchi a bende i ta algun so a sobra. Brièchi ta e sold out. E sorteo aki ku premio mayó di un miyon Florin. One million florin. Ta style di perde pa bo perde. Cumpra bo briachi, bo suerte ta hari cu bo di berde berde. Sorteo ta seis di october binti 22. Ata bo sa. Briachi ta e sold out. Ay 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 amo. Premio extra tambe 25 bia mil florin. Ki mas bo ke? Ki mas bo ke? Amo. Briachi. Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solucion, E-Zone! E-Zone ta e provider cu bo mester. Djis haci bo bestela manera bo ke y E-Zone ta ricibiele pa bo te aya na Merca. Tur bo bestelanan por bin via di avion of via di barco. E-Zone, lihe y confiabel. I asta por base bo stèl via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá grátis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg dieskuater A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na shete 36, 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Mare mi por a haña mas. Ku Chepi bo por! Ku e combo plan di shete dia bo por haña te ku dos bia mas data. Esaki ta kuater gigabytes plus yamada ilimitá. I awor tambe mensahenan ilimitá via WhatsApp. Bo por kompartí mas, stream mas, asta baila mas riba bo TikTok. Ta mas p'e, pa nan, pa nos. Pa mi! Ta mas pa mi! Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Plan awor! SMS Combo 7D na 34 34 òf bishitá discoverflow.co pa mas informashon. Término i kondishonnan ta aplikabel. I nos t'ei, nos t'ei, Tribuna Popular, bibu, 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 bibu. Manera bo acostumbrá. Despues di un palu di awaseru ku a kai e ultimo dianan akinanan, tur hende ariba abou, Alison ku su predikshon, Meteo ku nan predikshon, nos t'ei bèk akinanan na Radio Hoyer, Tribuna Popular, bibu, manera bo acostumbrá. Awe ta kuantu? 24 Shenang pa bosan ku ta duda ku nos ta bibu tin bia. Alison! Bon dia, bon dia, bon dia tur nos oyentenan y tian nos amigo tambe Angelo. Bon dia, pa nos ta un placer un bia mas ami ta cha bon esaki ta esaki no ke ba. E music tambe ta toca bo? No, no ta e programa pa entrevista ku Aha, ta ta nos kla. tambe ta ariba. Dus tur hende na Hulanda i Kòrsou tambe unda ku bo ta na rònt mundu bo por skucha nos tambe aparte via Radio Hoyer bo por skucha nos tambe via entrevista ku nos amigo Angel Pieternella ku tambe ta ei pa kontribuí asina e informashon yega Den tur skina na Europa aya. Bo pon e YouTube tambe. Sí, riba YouTube tambe ta despues. Dus asina ku e programa ke kaba, nos amigunan aya na Europa ta sòru pa e ta riba, dus bo no ta pèrdè nèt nèt nada. Ah, la dama, bella, la bella dama, como siempre, cu su dos florin, cla pa bebe su koffie. Bon dia. Moro, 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 bon dia. Etienne, Alison, Angelo tambe tras di control. Nos invitado, mas grato boso ser conocí. Nos t'ei. Contento di por Contento atrobe. di ta. Yes, yes, yes. Nos t'ei, nos t'ei. Alison, Bisami. awe nos mester bai e lugar ya, paso Un hende a hasi aña, un hòmber serio, un hòmber di karakter, un hòmber Su sí ta su sí, su no ta su no. E homber ki ta un pacificador. E homber ki nan eigenlijk nan mester ser primer minister di Kòrsou. Tal e homber. Tip Pi Royer ta di fiesta. Ta e felicitacion di Gichi, ta e felicitacion di su yunan y henter familia Royer ta manda felicitacion. Y mi con dia tin bai no? Mm -hmm. 6 5 no? Nos a bai den un hofi celebra su aña na cowboy. Sí, ta aña, oh, sí. Ja, oh, eh. Aña trobe. Ma great, si dia di aña we, tin koi bebe koi come sigur. Mm -hmm. Su señora sigur lo sabe bebe koi come. Mi tin ku bisa bo Etienne ku cha luna señora sorprende mi kaba. El a nami un baki bai kas ku mi Etienne. Ma come tres dia. Henter siman fiesta tata. Henter siman fiesta pa mi. Dus awe Mi ta trese mi baki bek pe. Sí, porque yo tengo un baki No, great, great, great. Eh, un saludo di nos, eh, para nos familia tambe pa Depchi, by the way. No, bosa teme Depi, no se me Depchi. Depchi, Depchi, correcto, sí. Ok. Um, Angel, Angel ta, nan ta manda, Angel, bo brother nan di Holanda, ta manda pronto recuperacion pa bo. Bo como di cu un operacion chikito ei. Ok, ok. Nog lanta awe pasobra pa tur kos ta online brother thanks den ku asina manera bo taba yuda nos asina ta brother o laga Ilva ku Inolva tambe ta dos primo di mi ku mañan ta di fiesta. Si prima mes mes prima mes. Nan ta prima mes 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 mes. Nan ta Nan ta fustan nan boka. Di su mama Aya Aura Ignacia Rosario y naturalmente tambe di tur nan rumannan, dos ruman muhe ochi. Felicitacion tur cos bon, cuida curpa muchanan. Nos ke manda mucha awe, mañana nos ta pasa dal un betrol. Y, y ten, la mi recorda manda un saludo pa nos amigo Vidal. Vidal, cantante di Jaro. Ah. E tabata sirbi cu mi salud. Ayer a ta den placer di tope riba pia. Ta cana su yerbanan, contento di mira atrobe. Hopi great. Forsa ruman bo mesa. Tal bai. Ey, ayenan den Juan Domingo, banda di pompa gasolin, nar, nar tin, mañana tin special di awe, special di carco. Nar, pasa seca nar, pasa ayenan na Juan Domingo y busca di un pakete di 750 so, pasan bai busca. Boso come carco, abo di como boso come carco, no, Rochelle? No, pisca. Pisca. Pisca, si, wel, tin pisca tambe. Pisca, ma. Einan. Nos mester kame. Si. Ok, Kame pa bo come. Kame pa bo come. Lora banda di popi Juan Domingo e nana mo tanga na. Ese ano come na discama. E coisa mo contento, mo contento por cabo assim. Mira Luisa com dez botei. Tu ko kandao. Tu ko kandao ko. No, ta zona itiana, ta zona itiana. No pausa, no pausa, no. Mira di conta, mira só contar me coisa. Boa tarde, morto. Mira com dez, um saludo para o Johnny. Su cos bom. Ai no, increíble que é aqui. Oyente não tá nada. Pois lá, não sou calque desse. Não sou bom, não sou bom tempo, não sou contente. Etienne, bien dia, awaceru. Sí, papia con mi. Amo, mai cos great, sí, sobra. E trouwens, naar die, naar, naar kier sa que conocebo, e die conocebo di Holanda, bo ta bale bon salsa. Mi Eso sí. Ta bo horrible. So, Sabe la cocinar, cocinar. Mi ta pasó, bo ak e carco. Quando bala salsa, Alison, abo? Sí, un tempo, ah, tempo, tempo. Ku tempo, Bo ta hasi tur kos. Komo no? Ante su ten, bisé, bisé. Bo ta hasi menos. By the way, e kos a pega ku tur hende mi topa wak bisa mi, Kompadre, danki pa e tep. Mi bisa, Kua tep? E di bergwensa di pas'é na kas. Sí, sí, mi ta mi ta Nos invitado ku ki pasa pa bo no pasa bergwensa riba kaya. Sí, no? E por, no? E por, e por yuda. Pero e hende si maki ta ta ku e liber ku nos hendenan tur a haña e dia siguiente di un onverwacht ma komprende un hende ta bisa mi ayera si ta tin elekshon ayera segun mi e minister lo a bira minister presidente mesora sora Tur diferente skol ku e skol lo vota p'e, pasobra nan a debe di awa na de keda kas, pero lamentablemente bo sa ki kapas e tien. No. Fue kuater madrugá solo a sali. Wak, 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 wak. Laga, laga, laga mi toch reacciona. So, mi te, mi te con aki ti ora. Nos ta tin un mal tempo sin aki pronosticado de luna di juli tambe, si mi no tera. Un of do, si, si. Ja, fei trempan, toka de keda, yen kota ti. Ke men bisa bo hopi hopi eerlijk, ama haña hopi great ku nan a warda. So mi tambe ta pensa, bo mesa e mal tempo nan kita menasa, pero tu bia na ultimo ora e kop lama tog, e kop bai tog. Ke men mi tambe tabata haña, mi ta spera nan no sali bisa koki muchu trempan. Mi ta spera nan no sali bisa koki muchu. Ke men ami si a sinti ku ya, shete ora djanochi, ainda kos tabata menasa en todo kaso di yega. Pone bo depo na kas, mañana Si, Dios ke. mi, mi, mi tambe ta kere tabata ora pa tuma un desishon. Anto, ya. Pa nan no akusá nan di ku Korekto, si. nan Na nan lata ta kei, muchu si, pasobra muchu si, si lié. kiko ta pasa, um, um, bèrdat algu pasa, lo bo tene gobièrnu no a aktua, ku nan aktua muchu trempan tambe, Komo manera ka di laga mucha akusá. komo ka laga muchanan bai irresponsabel den awaseros den tur lugar ye No, awa awor ta e laga muchanan argumento ta bai e bai argumento ta skol. si, no e weer si, pero e echo ku bo nos infrastruktura no por absorba tur e awa. Korekto. Tur e awa. Korekto. I e realidat di hopi kas tambe ta, Alison, ku ora un awa kai asina ei, um, hopi kasnan ku no ta ekipá, ku no ta prepará pa por, mm -hmm. ta, un, ta un situashon ku ta anochi bo ta pasa ta, ta fangu awa ta kipo bo ta lanta meinta bai skol. E mi ta kòrda ku bibit sin mi yu tabata ta mi hombre mas chikitu tabata tin kes un par di luna si mi ta kòrda mi ta mi mi kòrda mi yu ta tin nos a bai Merka. Nos ta na Miami, orkan a bin. Orkan a pasa si for nan, pero el a pasa basta den banda, ke no ègt riba Miami. Awèl, e kayanan a yena mesora el a flat. Ke men haltu haltu di e tiki awa ku a kai. Des un dado momento mi ta bisa, ta Kòrsou so. Tu su infrastruktura ta ta asina malu ku bo ta pensa. Ami ta keda kere ku. E área ta keda no, Saliña ta keda un área frágil. Bo mester evita awa si lo kai, ami no ta pasa dje nan. Por ta nan mester pone pòmp, mi sa, por ta posibel. E pòmp a saka. Ya, wak, mi ta konsidera ku den pasado kon maybe in Saliña tabata un kaminda di Un Saliña. Pa fangu awa netamente traha, pa por a wen e zout fejinan. Pero cu tempo ya a construi, pero mi no, mi no ta kere berdad cu lo bo por kibra bo lo construi awor aki, ke men ta berdad un pomp lo bo tin cu busca manera di traha of, of cumpra un pomp grandi cu bo ta saca e awa cune mesora cu awaceru cay. Correcto. Nos ta bay tin mas ke rato señor Sluis na liña. Nos ta bay tin un comentario tambe over di e controleurnan di belasting. Nos ta bay papia rato over di esey. Pero pa nos ta sinta den studio Dokter. Ah, okay. Djis un participacion. Nos haya un kachi di Banco Seguro Social di dokter, na nomber di Luis Rek Alexandro. Um, esaki ta di um, el a nace na aña 2003, dia 10 di juni. Pues un kachi pas busca na studio kinan. Tambe, si, E basta jong. si, si, 10, 10, 10, 9, 9. Um, tambe nos tin akinan ku un persona por yama 525 0466 A haña dos plachi number den saliña ku e awaseru ku ta kai e outonan su plachi ta bai, B seis seis raya seis ocho, B seis seis raya seis ocho, i K ochenta raya ochenta i tres, K ochenta raya ochenta i tres. Nan haña bosan plachinan di number ku a bai fe bosan outo durante di awaseru duru ku a kai den saliña ei. Pues bo por haña, bo por yama e señora na sinku binti i sinku, sero kuater seis seis, sinku binti i sinku, sero kuater seis seis. Okay. Kada antes de radio hoy tin un cosa especial, un rubrica especial bisa aki. Di cosnan ka perdi aña. Cosnan ka perdi aña. Oh, noticia local, noticia local. Ah, ok. Nolan Suarez ta noticia local, no? Nolan Suarez, sí. Um, doctora Cuica, e nomber ta bon? Cuica, sí. Bon dia, bon bini den nos studio awe minta. Bon dia, bon dia tur hendenan. Danki Dios pa e otro oportunidad, di berdad cu sí. Mi ta aki pa haci nuevamente un invitacion pa tur hendenan cu ta escucha awor e programa cu e tien. Pa mi ta un placer di berdad. Invitándolos pa tres ora y mei di atardi awe, diasabra 24, un seminario completamente gratis riba e sindicato de AVO, tratante topico di terapia neural. Kico ta e terapia neural? Mi ta Dòkter Jennifer Cuica, mi ta bin especificamente de Venezuela pa duna e seminario di dia awe. Ta trata sobre terapia neural ku ta trata tur tipo de malesa, fibromialgia, artrosis, artralgia. Disfuncion erectil, problema hormonal, tur patologia ey cu por ta sorry, interesa. Mi ta rikuater awe tardi na ABVO. Awo nos ta ban papia. Ki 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 e meta di e e simposio ta? Bo ta bay splika nan kon nan tin ku kuida nan kurpo òf bo tin kura pa e malesa ku nan tin? E meta ta sin duda alguna e konosimiento. Ami ta pensa ku e konosimiento di hende ta e poder si bo ta akshoná riba del. I ya, ami ta espesífikamente alguien ku ta biaha diferente paisnan pa no solamente hiba e konosimiento di e tratamiento, sino tambe por duna informashon kon bo por tin e tratamiento, si ta realmente un un tratamiento di korta duracion pero cura permanente y p'esey p'esey mi kier cu cu hendenan awe cuatro or di atardi ta pa ta hopi importante cu hende sa no ta solamente pa miembronan di AVO sino pa tur hende cu por bay desde tres or y mey nos ta ricibi e hende te cu ocho or hendenan cu no por sinta hopi ba haber un pausa mey mey e seminario pasobra ta Trata tema como terapia neural y malesa post covid. Tur aquel malesa cu ta keda despues de e covid 19 cu ta e malesa ta azota el mundo entero y e tratamiento riba dje. Si bo ta menciona e parti di terapia of of problemanan neural, ta problemanan nos tin cu imagina nos di di nos sistema nervioso of nos nos ta comprende robes? Si, si, si. Realmente ta un terapia riba e sistema nervioso central of periferico. Tur e sistema nervioso di nos curpa. Ta un procedimiento masha hoben mes, p'esey nos ta trece algo novedoso, no? Cu no ta un tratamiento hopi largo of invasivo, no, ta algo riba e sistema nervioso pero cu bo por tin acceso de manera mas facil y accesibel. Si bo ta menciona tambe of malesa no, malestarnan cu bo ta keda cune despues di covid kiko asina nan por ta? Porque kisas tin hende cu a keda cu nan cu no ta ni consciente cu ta algo cu nan a nan a keda cune door di covid. Ehempel, polineuropatia cu ta mane hendenan ta sinti e como kimamento bajo su pia, e riba su lomba, tambe e Guillain-Barré, un síndrome cu ta hopi frecuente. Lastimosamente e covid 19, como mi ta bisa anteriormente, a lag'é diferente síntoma desde un sinusitis te cu un malesa di e nervionan como tal. De hecho nos tin hopi estudios riba internet cu hopi hende a keda cu encefalitis, miocarditis, pasobra e sistema inmunologico a baha. Anto ora si a baha considerablemente e malesa ta instala de manera subita. Awo ban cu e un rato. Foi chikitu mi tata, mi ta mira mi tata sinta na stoel, anto ta sinta sa ku tin su pia, ami tambe tene ale, mi a ripara ku mi yu muhé tambe tene, hopi amigu. Ayera tovallig mi ta sinta den un restaurant anto mi ta wak kuantu hende sinta ta sinta sa ku den nan pia, ta un ta un mania e ta òf ta un un Kiko ta sinti e. Sa ku di. Komo temblamento. Si, anto Bo ta pas'é angua òf bo ta siñ'é kon pa biba ku nel? E algo ku ta hopi importante pa mi i mester menshoná, mi nunka ba bai bisa bo tin siña biba kuné. Nunka. Realmente mi ta pensa ku tur kos, tur malesa i tur situashon tin un solushon. Ese ta el ophetivo prinsipal. Pasobra pa nos yega a un sanidat de e kurpa, nos tin sana prome den nos, dentro de nosotros. Anto bra e ta similá of Parkinson o parkinsonismo, ta depende de estudios reciente ku ta hasi el paciente. I realmente nos tin enfatisa i enfoká riba e causa, riba locual a causa e síntoma ei, no? Anto bra nos tin wak Kiko a produci esey? Pasobra hay ansiedad tambe cu por causa locual e meneer ta bisa. Antobra nos tin profundisa riba un consulta, riba algo donde nos por wak de manera completa locual ta ta molesta meneer. Bo ta menciona e parti hormonal tambe. Di ki manera esei ta e ta konotá tòg na nos nos sistema nervioso? Parte hormonal y disfunción eréctil. De verdad ta algo que va junto en la mujer, en el hombre. Y de ke manera tur e parte y y mi sa tur hendenan a a experimenta algun biaha cu e menstruacion a bin en la mujer logicamente y e parte nervioso ta altera o ta un tiki irritable esey esey nos ta trata e parte ey e parte de equilibrio e parte de tiroides cu ta regala regula e metabolismo Tur esei e tin relashon direkta ku e sistema nervioso sentral. Yes. Ora mi tene hormonal mi ta pensa mesora riba hormon di hende homber. Sí, disfunción eréctil ta pa hende homber ku ta. Sí, awor Hay hende esei, homber. esei Alison tabata papia di dje hoy, ku e bergwensa ke pasa na kas. Awor Bo tin solucion p'e dokter pa e pa e por Sí, pasa hay, riba kaya tambe? hay punto específico unda nos por trata en tal caso e hende homber pa trata e e patologia ey. Hay hende homber hopi eh jong cu ta sufri di esey. Osea, tur esaki ta depende del sistema nervioso central. P'esey nos ta trata. Ok. Cu angua? Sí. Bo ta pasa? Cu anguha. Tur e tur e malesanan Sí. tin Prueba tin, kon nan ta yama e ora ku bo duna un testimonio? Testimonionan, si. Ku e koe ayuda? Si, nos tin. De hecho, mi tin prepará hopi testimonio para awe atardi. Dikon bo no ta milionario awoki, Ori? Sorry? Dikon bo no ta milionario awoki? Bueno, pa mi, Pa mi, ta mi persepcion, ami ta millonario, pasobra si nos tin salud, si nos tin tur locual nos ta diseña pa cumpli e proposito riba e tera, nos ta millonario. Ese ta mi persepcion. Pasobra hay hopi hende con hopi placa y kereme, ta mas pobre cu hendenan cu nos ta pensa. Pa mi, la verdadera rikesa ta nos sa el proposito cu nos ta bin cumpli riba e tera, tin salud y sobre tur, tur, tur cos tin tener a Dios con cu nos. No, no, pero awor ki mi ta hopi serio. Sí? Sí. Sí. Mi ta kere reiterar loke sa di ki Di forma. forma un revolucion Correcto, sí. medico mundial. Sí, realmente si nos por wak riba internet ku ta el plataforma awo ku nos ta muestra tur kos, por buska terapia neural y va a aparecer en tur paisnan. P'esei mi ta insentivá pa por hiba e informacion. Es decir, no ta precisamente hendenan bay Venezuela, Curazao, Aruba, no, hendenan por ta España y busca unda ta haci terapia neural y va a encontrar unda ta haci. Va indica cu tu Esey. estudio un, un terapia basta jong tambe eigenlijk. Sí, Cuanto tempo sí. asina caba? 100 aña aki. Ok. Sí. Awe tardi na APFO, kiko hendenan ta haña bai kuné na final? Kiko nan ta haña na final? Nan por, nan tin ku sigui un terapia serka bo? Kiko ta bai sosodé? Bueno, tur hende ku por bai awe serka AVO ba haya primeramente un un konosimiento Como mi ta bisa anteriormente, ta e poder si bo por acciona riba dje. Y bai haya un asesoramiento, obviamente, unda bo por haya e terapia neural, cuanto bo por haya y ke situacion bo tin awe, pasobra como ta bisa juffrouw, hopi hende kisas ta sinti sintomas y no sa kico Kiko tin? Anto ora ta disipa e hopi hopi dudas. Esei ta haya. Como mi ta bisa anteriormente, solamente no ta pa e miembronan, sino pa tur hende ku por ta skucha awe i por akompañá nos e Kana atardi. 30? Kana 30 liber? Sí, sí. Oh, ok. Sí. Bon, bon mi cree. Sí, ta algo que ta un oportunidad pa mi, ta pensa ta un oportunidad. Eh, hopi hopi bon. A mi semper ta busca informacion eh, relevante y cu por yuda eh, a mi mes, no? Pa nos por crece, nos por haya tambe el propósito de vida, nos por haya eh, un salida al diagnóstico médico que quizás en algún momento ha Corta esperanza o avisa no por haci tal cos porque di verdad pa mi ta pensa tur cos tur cos ta posibel de verdad cu si. Doctora Cuica nos kere yama bo danki tabata un placer bo ta bo ta bin bek regular Kòrsou no? Bueno masha danki a tin pa e oportunidad y pa tur ekipo cu ta awo. Si mi ta bin anteriormente dos biaha mi ta enamora di Curaçao di berdad y masha danki a tur hende cu por ta escucha awor y tende siempre Tur cos ta posibel. De hecho, mi kier despedi con un versiculo de e Biblia, cu ta Jeremias 30, 17, unda ta bisa que Dios siempre ta cura heridanan di hende y no pa semper ta deha desampara. Ok? Hopi bendicion. Danki. Danki. Swen break ora nos bini bek nos ta bai yama señor Sluis pa despues tur nos sigui. Si bo tin comentario of bo ke pa nos diskutí un punto pasobra awe nos ta programa habrí manda 4 6 11 6 7 3 no Angelo nan por manda app ya nan manda app kaba Sí, nan manda un app di un situacion pa pone boso nan pensamiento wak ki boso ta pensa pa dje sigui rato nos ta papia over dje okay. Empresario, bo ta kla pa haña bo selular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta speshal pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas Un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informacion, yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colon. Nos por confirma cu casi tur briyachi a bende y ta algun so a sobra. Briyachi ta e sold out. E sorteo aki cu premio mayor di un miyon! Florin. Ta style di perde pa bo perde. Cumpra bo briachi, bo suerte ta hari cu bo di berde berde. Sorteo ta seis di october 2022. Ata bo sa! Briachi ta e sold out. Ay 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 amo. Premio extra tambe, 25 bia mil florin. Ki mas bo ke? Ki mas bo ke? Amo briachi. Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solucion, E-Zone! E-Zone ta e provider cu bo mester. Djis haci bo bestela manera bo ke y E-Zone ta ricibiele pa bo te aya na Merca. Tur bo bestelanan por bin via di avion of via di barco. E-Zone, lié y confiabel. I asta pa pasa e bostèl via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá grátis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg dieskuater A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na shete 36 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Mare mi por a haña mas. Ku Chepi bo por, ku e combo plan di shete dia bo por haña te ku dos bia mas data. Esaki ta kuater gigabytes plus yamada ilimitá. I awor tambe mensahenan ilimitá via WhatsApp. Bo por kompartí mas, stream mas, asta baila mas riba bo TikTok. Ta mas p'e, pa nan, pa nos. Pa mi! Ta mas pa mi! Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Plan awor! SMS Combo 7D na 34 34 òf bishitá discoverflow.co pa mas informashon. Término i kondishonnan ta aplikabel. Sí. No sé, tribuna popular, no sé. Pipu, manera acostumbrá. Sí, Alison, pa bisa algo? Eh, eh, no estaba refiriendo e carta ku de contesta ku minister Silvania Haera, dus país Kòrsou haña e carta di contesta di um, Van Huffelen. Nul op de request. Gemeente bi splika ku um, e no ta masha di akuerdo pa e um, komo sa, e refinanciamiento di e debenan. E signifiká ku bo ta bai tin un problema ku bo presupuesto 2023 pa motibu ku akinan nan ta papiando di 60 miyon ku lo bo spar pa aña dor di interes. Anto momento ku esei bo no logra e refinansiamentu ei, segun mi bo ta bai tin un problema einan. Nan a motivá tambe e motibu di kon no ta refinansiá? Sí, e karta a wòrdu publiká tambe ayera. Ku e minister, e staatssecretaris ta splika dikon, no? Anto e ta proponé pa lanta un komishon, anto si mi komprendé gobièrnu di Kòrsou tambe lo apuntá dos hende den e komishon, anto e komishon lo mester bin ku nan rekomendashonnan kon otro si por òf whatever. Esei en grandes rasgo ta e karta ku gobièrnu di Kòrsou a risibí ayera. Tin hende ta bisa awe si ku nan a ferwagt esaki dor ku nan ta sinti trobe ku e ki ora yega momento ku Kòrsou ta den un posishon ku E por bai para riba su korekto pianan, sí, sí e ta duidelijk. anto nan ta kòrt'é mesora. Sí, sí. Ainda bo falta e karta tambe e kontesta riba e Adaptashon pa e top en komennan. Korekto, e adaptashon di top en Bo ta komennan. konsiderá ku, pasobra tabatin tene diskushon e siman aki tambe erover, Alison, ku si minister mester a, ey mi mic ta pagá. Yes? Sí. Sí. No? Ku e, Ah, ok, ok, sorry. oh, headphone. Ah, ok, sorry. Sí. No, ainda no. Sí, en todo caso, tabata tin e siman aki tambe, Ok. pues, e parti di diskushon bai bin ku si mester a a pidi Van Huffelen si of no pa e adaptashonnan ku kier a hasi, ku si ta bo parlamento eigenlijk ta e e outoridat máksimo den esaki. Boso opinion? Ami en prinsipio mi ta haña no. No mester a No. notifiká, Mi si. ta haña, mi ta haña. Etienne su mic ta pagá awo. Sorry, si, mi tambe mester pidi tambe, toevallig. Wak, ta yega, si mi wak. Kiko ta sosodé? Ta yega un momento ku bo sa ku gobièrnu hulandes, ora ku nan a bisa gobièrnu hulandes pa kita diesdos mei por shento, mi sa ku esnan toka rekoi, gobièrnu a pone ocho kondishon. Mi toka e ocho kondishonnan ku nan a pone. Oké. Pakiko awor ku bo ke bai suavisá e asuntu di topinkomens kesenan, bo sa ku finalmente ta gobièrnu hulandes tòg ta bai disidí. No, mi no ta di akuerdo ku bo, mi no ta di akuerdo ku Sí, bo. ta nan ta bai disidí. Mi no ta di akuerdo ku bo, Etienne. Ai, laga nos ta eerlijk, nos por bira, nos por draai No, rònt, no, ta no. gobièrnu hulandes ta disidí. Na momento Pidi ku un nan e oren. parlamento, no, na momento ku un parlamento, Etienne, Entendé? a Mi tin Luigi, nos ta ku bai bin. nos tin Luigi, nos ke renkele den e kombersashon, mi sa ku bo tabata skuchando, nos a yamabo di gòlpi, pero mi nos kier a sa bo opinion tòg riba e karta ku a drenta di Hulanda, anto tambe e petishon ku señor Silvania a hasi na Hulanda. Bon dia, laat nos kuminsá ku esei. Sí, felis dia. Kon ta bai ku Etienne? Kon kos ta? Bon? Pasa bon, danki. Aha. Bo a skucha dos preguntanan? Sí, no? Sí. Bon, pa loke ta trata e karta ku señor Sekretario di Estado a manda pa señor Minister di Finansas, no por ta otro si mi indiká tambe for di inisio, mirando ku ya kaba un promé petishon a ser hasi mart e aña aki i práktikamente no tabata tin un kontesta riba esei, señor Minister di Finansas purba un di dos bia. ku tabata e karta di 29 di ougùstùs ei, i eiden si señor sekretario di estado disidí di kontestá señor minister di Finansas numa, anto el a indiké ku práktikamente uno bo no por spera ku e debenan di Kòrsou ta wòrdu refinansiá kontra di 0% di interes na moda di papia. Anto banda di esei tambe si bo los af prome ku ora pues bo paga prome ku ora tambe bo tin ku sali for e punto di bista ku tin un boete rente. Pues paso Hulanda ta bisa bo tambe ku e sènnan ku nos a fia bosnan sigur pa loke ta trata periodo 2010 te 2014 Nos tambe paga interes riba nan, anto esei ta enserá ku n'e momento ku bosnan paga nos debenan ei, bosnan tambe tin ku paga nos e interes ku nos tambe a paga na nos turno, esei esun ku nos a fia pa nos por a fia bosnan esei. Ke mester ta hopi lógiko, mi ta kere komo ekónomo, esei ta promé kos ku tin ku drenta den bo kabes for di momento ku bo ta skibi un peticion asina. Awor, e carta mes cu señor Minister di Finanzas a manda pa señora Secretario di Estado, ya, den e carta ey a ta pidié refinanciamento pa tur debe over di aña 2010 te cu 2014 cu tin un. Òf promedio di interes riba 2,45 si mi no ta ekiboká. Awor, kiko ta bisando bo? E ta bisando bo ku mi ta purba di haña un interes mas abou di refinansiamentu entre 1,3 pa 1,82%. Sí, eksaktamente. Anto e ta spera e ora ei Si un di bon dale e por spar 18.8 miyon florin riba un base anual, malu malu 75% di esei ku ta 14 miyon florin. E ta spera ku si e logra òf si el a logra refinansiá no solamente e debenan over di e periodo ei 2010 te ku 2014, pero tambe esunnan di 2015 te ku 2019 i esunnan Di 2020 te ku fin di 2021 e kuadro di sosten di likides di Covid ku lo el a haña òf spar mas o ménos un 63.5 miyon florin. Anto esei ta bisa bo e por a usa pa hasi invershonnan nesesario sigur pa purba di finansiá e reformanan den e pakete di pais. Awor, m'a indiká, esei tambe ta loke ku m'a bisa. Ku mi ta komprondé ku por tabata di intenshon, ya, noble, sigur, di karga propio responsabilidat ku ta purba di finansiá e reformanan den e pakete di pais ku e propio sèn. Pero tene kuenta ku e finansiamentu di e reformanan den e pakete di pais, eseinan ku tur respèt no ta bai Solamente ku purba di hasié ku montantenan di e kantidat di nivel aki, pero bo mester di montantenan muchu mas kuantioso, nos ta papiando di sentenares di miyones di florin, sinta milyar pa bo por finansiá e reformanan aki den e pakete di pais. Pues e tabata un intento kisas noble si, pero nos mester Tene kuenta ku e realidat, mi ta esei tambe ta loke sekretario di estado duna di konosé, ku hepa ta asina asina kos ta bai na moda di papia ta keda refinansiá, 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 pasobra tin un momento ku bo tin ku paga tambe e debenan, anto no ta kumbiní Kòrsou pa keda refinansiá sin kuminsá paga bèk e debenan, pasobra dado momento e kuota di debe riba bo Produkto Interno Bruto ta bira asina alto ku bo no por sali afó mas. Ke men di nos mester kuminsá awor aki pa trata warda awa hiba un maneho finansiero responsabel pa asina bo por kuminsá paga realmente bo debenan bèk. I un di nan ta esun di 140 miyon ku ta bai kaduká na 2025. Esei tabata e di dos obligatielening den e periodo 2010 ku gobièrnu a emití, pasobra bo tabata tin sinku diferente obligatielening. E promé un tabata di shen miyon, esei nan a pag'é kaba segun mi dos aña pasá. Anto bo tin un di 140 miyon ku ta kaduká aki tres aña. Nan ta kaduká kada sinku aña tras di otro. Korekto. Pues esun, sí, pues esun di 140 miyon aki, CFT na vários okashon a bisa gobièrnu kuminsá trata warda awa pa bo paga e debe di 140 miyon aki. Na e momento ku su fecha di vensimentu ta yega i tambe interes ku bo tin ku paga riba dje. I ta p'esei mes CFT ta keda stress, no solamente pa, no pa Hulanda ni pa CFT, pero pa Kòrsou su propio bon ta stress riba e maneho finansiero responsabel i disiplina presupuestario kaminda bo mester tin presupuesto ku surplus pa asina bo por kuminsá spar sèn buta un banda anto pa bo paga e debenan en bes di bai riba e tur di keda refinansiando sperando tambe ku e refinansiamentu ei no no ta bai kosta Hulanda nada loke ku praktikamente ta un fantasia anto ta esei tambe loke ku señor sekretario di estado Awo, awo, awo. Si. Luigi, e refinanciamento ta hustamente net esei nan ke logra ku ta bai baha finalmente baha interes. Aunke ama kere ku nan tabata tin papia ku interes lo tabata sero of no mas ku dos pasobra ku na aña 2010 mi sa ku den e pakete finansiero e medidanan finansiero ku a tumba tabata ta ku primeramente nos lo bai na Hulanda anto ku Hulanda lo ofrese maximal 2%. Bo ta kòrda e koi? Sí, sí. no, pero wak, e interesnan ku todo kaso e emishon aki di obligashonnan tabata tin i tin ku ta mas ku 2%. Mi ta bai praktikamente menshoná bo eseinan, pasobra bo tin di nan ku tin asta un porsentahe di 3% ku ta ku ta bálido, ya. E medi tin ku ta riba 3% mes. Ke men laga nos kuminsá pa esun di 140 miyon aki ku ta bai kaduká 2025, asina ta un porsentahe di 2,75%. E siguiente di 370 miyon ku ta bai kaduká na 2023 òf 2030, sòri, tin un porsentahe di 2,875%. E siguiente di 475 miyon ku ta bai kaduká na 2035 tin un interes di 3%. Anto esun ku ta bai kaduká na 2040 di algu mas ku mei milyard florin, ku ta 582 miyon 391 mil florin, tin un porsentahe di 3,125%. Ke men di, pasobra mi tambe tende un historia kuenti a emití e bononan aki pa asina spaar pago di interes na e 30% di saneamentu di debe ku Kòrsou mester a paga Hulanda poko poko. Poi ta un mentira kompletamente flagrante. Mi no sa ta for di unda e historia ei a bin. Laga nos kore ki historia nton ku ta streta awor aki kiko pasa na dies dies dies. Na dies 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 e debe di 5,4 milyard florin ku Hulanda a sania, e debe di Antiana Hulandes di Kòrsou i Sint Maarten, gobièrnunan di akel entonces mes a bisa nos no ke pa Hulanda sania 100% di e debe, pasobra práktikamente Kontra di advis di den e kaso ki nan MC Tromp ku a bisa mihó bo bai 100%, bo ta kòrda? Eksaktamente, Pero pa keda ke posibilidat di fia den futuro. No, bo no, bo no ta tin error. Si bo bai 100% No, no, lo pero bo no ta sí, tin. pero nan no kier a perde e um, Posibilidad di posibilidad di por fia den Ah, futuro. correcto. Juist, juist. Paso nos a bisa, en berdad, si Hulanda financia 100% total, entonces prácticamente nos no tin nada di bisa mas. Anto, en berdad lo bo a perde tambe e posibilidad ku bo por fia ainda riba merkado, pero teniendo en kuenta ku ta Hulanda semper ta promé un ku tin derecho pa inskribí den momento ku bo emití obligashon òf bon. Awor, pues, nos a bisa Hulanda ta sania 70% dje debe, anto Kòrsou, Sint Maarten, ya, 30% e ora ei ta sania. Ounke ku Hulanda a tuma, anto esei ta loke Hopi hende tin ku tene kuenta kuné. Hulanda a tuma e totalidat di 5,4 milyard florin di debe ei kompletamente over den su bukinan di Ministerio di Finansas di Hulanda. Loke Hulanda bisa ta, di e 100% ku mi a tuma over di bo debe, 70% ami ta sania, esei no wòri bo, bo no tin ku paga mi hamas bèk. Pero 30% mi ta traha un vordering, mi ta traha un kobransa riba bo. Anto e kobransa ei, e vordering ta enserá ku e 30% ku ta mas o ménos un 1.67, 1.7 milyard florin, esei bo ta paga mi poko poko. Anto einan ta kaminda e wega bin di nos, nos tin ku bai paga Hulanda poko poko. Eigenlijk nos ta keda Mará na Hulanda p'esei pa pag'é poko poko 30% di e debe kisas den un periodo di 20 aña òf 30 aña. Anto e gobièrnu di akel entonces di bo sa kiko, nos ta ban emití obligashon pa un montante igual di e 30% ei ku ta mas o ménos 1.6567, nos bisa 1.7 milyard florin global, pasobra bo tin konta interes tambe. Nos ta ban emití sinku bono Pa e balor ei, Hulanda mes ta schrijf in, te nos ta fia seg Hulanda, bo paga Hulanda mes bek. Te men Hulanda ta schrijf in, anto ku esei nos a paga Hulanda mesora e kobransa, e vordering 1.7 milyard, pero nos no tene kuenta ku na e momento ku bo a emití bono pa traha debe den bo buki, ke men di atrobe bo ta bek ku debe den bo buki. Anto ku banda di esei tambe bo tin e tasa di interesnan ku mi a kaba di menshoná ei pa bo paga. Disiendo nos mester hasi uso di dies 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 pa kuminsá hiba. Maneho finansiero responsabel ku disiplina presupuestario i pa maneho finansiero ku surplus, tratamos warda awa, to poko poko ku pasenshi, den 20 of 30 aña nos ta paga e 30% di e saneamentu ku tabata mas o menos 1.7 milyar florin. Esei lo a sali nos menos sèn ku e aventura ku nos a disidí di bai emití sinku bono, bolbe hinka pais den debe pasobra tin un schuld e ora ei riba bo balansa, anto base di esei tambe bo tin mas ku 47 miyon florin na interes ku bo tin ku paga. Anto al fin al kabo e debenan aki manera mi a menshoná bo ta te na 2040 nan ta vense, ke men di 30 aña. 30 aña despues ku a emití nan disiendo mesun kos nos por a paga poko poko 30 aña largu na moda di papia e vordering, e kobransa. Señor Faneyte, mi tabata ke tòg bo komentario komo miembro di partido par, pasobra bo tabata tin tòg den publisidat na momento dado señor Silvania a kier a koregí boso, tabata kier a mustra boso riba e maneho di fia ku en todo kaso e ta konsiderá ku ta Costumber di par esaki ta. A bo reaccion riba esaki? Bon, asina leu cuminsa, ma por bai check atrobe riba lista di Conseho Supremo Electoral di cuatro tur e gobiernonan cu a sinta desde dies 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 te cu awor aki. Anto, lastimamente mi no ta mira manera mi a indica caba gobierno di parti cu 29 di mei 2017 cu a sinta. Ke mende p'esey atrobe mi ta comprende cu awor aki E minister banda di echo ku e ta hasi su trabou komo minister di finansas pero tambe ta purba di hasi politika, pero echo ta hasi ku den momento ku e minister ta hasi politika e mester hasi politika si ku informashon korekto pasobra nos tin ku rekord'é ora ei ku 10 di oktober 2010 su propio partido Gabinete Schotte a sinta Sigur te ku 29 di sèptèmber 2017, na e momento ku un aanwijzing a bini di Hulanda pasobra netamente gabinete Schotte di su propio partido no tabata hiba maneho finansiero responsabel, ya pues Hulanda mira ku kos a kuminsá bira un pocho pocho banda di atrás debe bèk di 1.7 milyard ku mi kaba di informá ei a kuminsá hiba tambe maneho finansiero ku defisit. A bini Stanley Betrian e ora ei ku wòrdu instalá dor di señor gobernador, ya, sigur pa un periodo di mas o ménos bisa tres luna. 31 di desèmber 2012 a sinta e ora ei señor Hodge, señor Hodge, e momento ei nos tur sa ku a wòrdu apuntá no pa par, Pueblo Soberano. Pueblo Soberano, juist. Despues di seis shete di juni 2013 sinta Gabinete Asjes, di par Asjes, Pueblo Soberano. Despues a sinta tambe 1 di september 2005 señor Ben Whiteman pa trope ta Pueblo Soberano. Ta Pueblo Soberano hunto cu MFK practicamente a rigi henter e periodonan ei, cu excepcion cu na e momento gobernador a grijp in cu señor Stanley Bertrand. Despues, 23 di december 2016 ta señor Hensley Koeiman, Gabinete Koeiman a sinta, par, no ta gabinete par, 24 di mart 2017 su propio Señor Pisas colega a sinta Gabinete Pisas uno ya pa un periodo cortico di mas o menos casi dos luna, ya dos luna cinco dia pasobra 29 di mei 2017 ta e prome gabinete di par cu a sinta bou di señor Rhuggenaath den e pais Corsou nobo despues di desmantelacion di Antillas dies dies dies. Kemey nos no sa mes ya segun mi minister ta tal riba un cos cu Mi ta kere hopi ariba kai ke sa ta kiko ta usando paso e minister ta e minister ta papiando kosnan inkorekto awor nos ta komprondé ke hasi politika paso ta anshi di morto nos tambe ta sinti paso poko poko pueblo sigur ta bin ripará ku tur e promesanan falso tur e primintimentunan hasi promé ku kampaña ku hende ta abri refineria puente di bon ta kai mester sea mas di Hulanda mana ta kai feshel Kòrsou tin Asina tantu likides, tur hende ta haña trabou, bla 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 bla. Anto ku sindikatonan mes a kuminsá bati minister, wèl si ta asina riku bo ta, kos ta bon, paga nos bèk nos 12.5%. Anto ri e pèrtá awor ta bin sinta, anto e ansha di morto ta manera mi indiká. No a keda e gabinete aki nada otro ku tira tur falta numa riba par, pasobra esei ta e kos di mas fásil. Anto den e kaso aki jammer ku e minister di Finansas ku ta un hòmber supuestamente studiá paso mi sa ya e tambe bai universidat mesun ku mi tambe bai, el a bai pa kolme mesun skol sekundario ku mi tambe bai ku mester sa mihó. Anto mi ta himba lastima ku ta gorein e tipo di politika barata baho nan aki di kua su propio miembronan den parlamento tambe a strea te Bis'é kuminsá bisti karson en bes di bisti saya bala bala òf bisti broki. Esei ta realidat. Lié lié akinanan si mi ta kere bo opinion over di e karta ku el a skribi ultimo akinanan. Boso ta tin nos, no ta nan, nan no ta nos. Kòrtiek asina bo opinion riba e karta ei pasobra finalmente ta Van Huffelen ta tuma e desishon. Sorry, un karta Bo ta kere ta Van Huffelen? No, puntr'é. Pasobra netamente diskushon ta ku si ta parlamento òf ta Van Huffelen ta tuma e desishon final. No, wak. Ah, si, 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 si. E karta pa e... Topinkomens. Si, pa hasi adaptashon na e... Juist, juist, juist. Wak. Awel, e karta ei. Ja. Kortiku, kortiku si, Luigi. Si, si. E meneer aki, ounke ku nos Hulanda ku Kòrsou por ta desviá riba mara kondishon si, mara kondishon no, e meneer aki a violá outonomia di e pais kompletamente ku e karta aki pasobra el a bypass parlamento. Si bo tin karson bistí, ni maske ku bo sa ku bo por kore riesgo di un aanwijzing, bo ta respetá e potestat i outoridat di bo parlamento pa nan mes atendé e lei den Staten. Si nan ke desviá for di esei pa medio di un amienda, laga nan hasi esei, pero bo no ta bypass bo parlamento asina dor di bai roga señora Van Huffelen promé lus bèrdè promé ku e lei wòrdu atendé den bo Staten. Así e manera hende hòmber manera Aruba hasié. Aruba a respetá, su gobièrnu respetá outoridat di potestad di nan parlamento. Nan parlamento bin ku dos amienda, nan a kambia e montante, nan a kambia e periodo di transishon, sabiendo ku despues di esei nan por yega un aanwijzing, anto nan ta para manera hende hòmber tuma e aanwijzing. Nos na Kòrsou mester hasi mesun kos. Anto awor mi ta bin riba esaki. A tilda ami den pasado, kuenti ami ta tira Kòrsou den skochi Hulanda pasobra mi ta kampañá pa munisipio hulandes kombiná ku UPG Status. Wèl, e minister aki a hasi pió ku munisipio, pasobra esta na munisipio lo bo respetá bo gemeenteraad, pasobra bo tin bo kolegio van burgemeesters. E minister aki a tira Kòrsou bou di saya di Hulanda. E minister aki a hasi pió Ku esta un munisipio komo un provinsia lo hasi, pasobra esta nan lo a respetá nan propio provinsiale staten, nan parlamento òf nan gemeenteraad, tuma e desishon anto a riska un aanwijzing di Rijksoverheid. E minister aki, ya, praktikamente ta mas chupadores kualke otro hende por imaginá su mes. Anto netamente su partido. Luigi, danki, danki pa cosa. Si, dank, si bo ta tin bo partido, lo bo ta tin wende na numero 2, sorry. Pero, ja. Danki, otro kos. Uh, danki. Hey, a mi si ta keda kere ku Finalmente, wak, ta Hulanda a pone e ocho kondishonnan, bo ta sa, tòg? Sí, Ora ku Ken, pero nan. mi ta puntra mi mes ku inhoudelijk tambe, pasobra mi mi ta komprendé ku bo a pone kondishon, pero den e inhoud tambe di dje Hulanda tin ku disidí? Sí, ta. Papiando, papiando kos ta pasa wenda kabe app si mi keda un rato prome ku su yama e siguiente persona. Um, ta bisa aki riba tur loke Luigi a trese dilanti tambe. Um, bo mira bon, nan ta bai bek den tempu riba e gabinetenan, tokante e gabinete Rhuggenaath. Ta tin un momento ku um, Hulanda tin problema ku Venezuela, Guaidó, ku um, anto a pone ku um, como e cosa ei? Pone ku um, señor Eugène Rhuggenaath tambe duna sosten na, na Guaidó. Awor aki, awor aki, awor aki Mark Rutte a duna su kiame su su sosten completo ku e ta kontra um, e ta guera kontra Rusia den e kaso aki. Nan ke sa di ki posishon di gobièrnu pasobra e tempu ei um, e esnan ku tabata den oposishon a sali bati señor Rhuggenaath ku gabinete na wèrki. Nan ke sa awor aki kiko e gobièrnu aki su posishon ta pasobra si nan por hasi otro awor aki di bisa ku nan tambe no ta kontra um, um, ku nan ta kontra Rusia. Nan no por, nan no por. Ke men in feite nos tambe ta kontra Rusia anto. Ma bo ta den, bo ta den un reino si, eh? Mi, mi no sa si bo tin um, als, als land independiente tambe. Bo, bo no ta independiente, bo no asina, pero si bo por gewoon uh, disidí ku abo ta papia un otro kos den reino. Bon, abo bisa hoy. Buitenlandse betrekkingen no ta kai bo, simplemente. No, abo, abo, na mustra bo den tu konan ta mete. No, Nos wak, no, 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 nos no, wak. nos no a skop nan na momento ku nos mester a skop nan. Relashonnan exterior no ta kai bai nos. No, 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 ma bin bek riba e, e, Si e nos ocho bin bek puntonan. na e- Hulanda a stipula e ocho puntonan, Sigur bo ta no, kòrda e to? anto nos a bai di akuerdo ku nan tambe. Paso nos por papia di a stipulá, nos a bai di akuerdo ku nan bon bon tambe. E punto ta awor aki, na momento ku, ok, ba pak, ba pak e, e, e punto aan, Na un momento dado bo ta mira ku hey, mi ke hasi amienda den e lei aki, mi tin ku bai pidi Hulanda permit pa mi hasi amienda den e lei aki. Ami, mi, mi, ami splika mi pasobra mi ta komprende ori. Bon, mi, mi ta kere. Nos tin uiteindelijk e trias Nos tin. politica, ami ta puntra mi mes e ori, Ok. den e trias Pero politica ei, unda nos mi, tin mi, ku Hulanda? mi, mi tin un persona na liña ku mi ta kere ku sigur le por aklará bo awe minta. Señora Susan Camilo Römer, bon dia. Sí, bon dia Alison, bon dia oyente, bon dia tur hende den studio. Yes, bon Señora, Bon dia. mi ta danki pa duna nos bo cooperacion awe minta. Sigur t'e tema cu e ca nos kere bo opinion como un profesional, e carta cu cu e minister di Finanzas a manda manera un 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 deseo pasobra realmente mi ta kere pa bo splica cu e cos aki ta usual of ta tin un ley ta indica. Konta nos, pasobra mi ta kere pa tambe a tuma nota di e karta kiko a bai pa Van Huffelen pa trata esun di normering pa pidi permit of algo asina. Splika nos oyentenan. Sí, wak, e karta konstitushonalmente ta kompletamente robes. Ègt kompletamente robes. Si gobièrnu tin un nota di kambio pa e manda pa parlamento, e tin ku gewoon manda e nota di kambio, anto Sea ku Hulanda ta di akuerdo si òf nò, e tin ku atendé den kuadro di nos trias polítika na na di forma normal komo gobernashon i respetá Parlamento di Kòrsou. Si el a palabrá algu ku Hulanda mes, lokual ami no sa pasobra den niun dokumento mi ta mira ku e topinkomen ta mará na e 12% mei, dus si e tin un dokumento asina lo ta bon e poné, pasobra e dokumentonan ofishal no ta mustra esei. Awor e ta e no ta klòp, e ta kompletamente robes, e mester a respetá nos outonomia, respetá nos parlamento, asina simpel e ta. Señora, Ah, Ladies first. Sí. Si nos papia en todo caso di e parte di um, um, paso Etienne ta van mening dus ku no momento dado bo parlamento ta hasi e amiendanan anto Hulanda ta rechasa um, e lei na more bisa e kui ta posibel überhaupt No. ku bo ta kaba di Bo, mi ta bisa, Sí. Bo sa tin ya Rochelle bo mester ilustra wak Aruba. Aruba ta den un posicion mas delicado cu nos pasobra nan mester sèn pa draai nan presupuesto diario. Nos no ta den e situacion dje delicado ey, nos mes por draai nos presupuesto. Señora Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bai Parlamento, Parlamento a cambia ley, Hulanda a protesta un tiki ya, pero con por e señor a bis'é si bo no ta di acuerdo bo informa Parlamento, a keda ketu ketu. Señora Evelyn ta warda cu si nan bin cu un aanwijzing lo e trece su banda na Raad van State cu lo duna conseho, anto Laga nos bisa si Conseho di Minister di Reino ke pone un ley di nos cu no ta ni contra niun ley mas alto, ni contra di un un interes di Reino un banda, nan ta actuando contra derechinan fundamental di un estado. Ke men ami no ta kere cu t'esey lo por ta un motibo pa pone ley un banda, ta e ley financiero nan mester cumpli cune afspraaknan cu nan tin. Ke men Eigenlijk, si bo mira e ehèmpel di Aruba, e mester bisa bo ku e lokual ku Minister di Finansas a hasi ta robes i ku señora Van Huffelen den nòmber di Reino no por tuma desishonnan ku Reino no tin outoridat riba dje. Ta e Koninkrijksaangelegenheden, asuntunan di Reino, ta e outoridat di Reino. Tur otro kos ta outoridat interno. Sorry, señora, bo ta koitia Rosario. Bo ta korda un dado momento señor Pisas a bisa nos ta bay kita e 12.5%, anto nan a manda bisa Hulanda ku nos ta bay kit'el. Kiko Hulanda a hasi? Hulanda a manda ocho punto. Mi sa ku bo ta korda e ocho puntonan ei. Abo, Sí, si, mi ta korda. si Hulanda no ta disidí, pakiko nos a keda mará na e ocho punto? Dikon nos no a tuma e desishon riba esei? No sin F, no suficiente prome ku nan a liquidez, pidi anto di nos ta mute pa mi, F Hulanda, anto Sigui dal Pasobra bai. bo mester tin, bo mester tin e kurashi, wak. E kurashi ta basha simpel. Señor Brownbill den Parlamento bisa su mes Minister di Finanzas, bisti bo karson anto disidí. Anto e Minister di Finanzas a kontestá riba Facebook ku e ta den bruki ainda, lokual ami no komprondé pasobra bruki ta un kos fis di kambia. Mi tin Rochelle a kambia bruki dies mil bia. El mester ta di akuerdo ku mi. Ke men Pa bo mes ta de baha bo mes na tur mucha den bruki bo ta. Ke me ami no ta comprende henter e retorica. Ami e banda mi ta laf, mi ta serio, mi ta haña gewoon bo tin ku respeta bo parlamento, bo ta manda bo nota di cambio pa parlamento, parlamento ta hacié of bo ta bisa parlamento ami como gobierno no ta haña ku mi mester cambia nada. Tambe por Kada un tin nan outoridat i nan responsabilidat. Anto rei Parlamento por asumí di dje bin ku amienda. Señora Van Huffelen ni komo na nòmber di Reino tampoko no tin niun outoridat ku no ta pará den e leinan òf i e por skibi kiko ke ke. Mi por drenta mañan i ken su kas bisa bo no kome funchi mi ke pa bo kome tutu. E no ta bisa nada tòg. Mi no tin outoridat. No, pero, señora, bo ta corda, awor que mi ta corda, bibo sni que carta que la manda bisa Staten, acepta tur e cosnan aki nan nan pa nos por dal bai pa caba, anto el a bisa, anto Staten a bisa, Staten a bisa bo tin carte blanche, mi sa bo ta corda tur e cosnan. Mi ta corda tur e cos. Correcto, dus de facto Staten mes a bisa minister haci y deshaci mane bo ke, anto awor ki nos ta sinta awor cu nos Nos a duna de facto Hulanda. Si bo ta corda tambe na Hulanda e minister a bisa cu nos ta lomba canti muraya. Bo ta corda cu nan cu telefon yama Pik Pisas bisa Pik Pisas si no fono Pik Pisas bisa ok fono anto nan bo ta corda tur e cosnan no. Dus de facto Hulanda a demostra keer op keer e puntonan cu mi ta mustrando bo sa kinan Hulanda a demostra cu te ta manda y nos no a duna weer Weerstand, nos no a duna tegengas, anto ku. Nos ta papiando di algu hopi inhoudelijk. E e e kondishon ku nan ta duna ta por kuminsá eliminá na momentu ku e Landsverordening Normering Topinkomens drenta na vigor. Inhoudelijk, kiko ta e kondishonnan bou di kua e Landsverordening ta bai drenta na vigor? No ta des Nederland pa Ni, pero ni esun e señor Römer, señora Römer ta bisa bo, ni e hecho ku nan a pone komo kondishon pa pa mara nan dos na otro, ni esei tampoco nan no tin. Segun ami esei nan a tuma kaba. Segun mi bo ta pèst e punto ei. Nan no tin, señor Römer? Tende, e e kian ami no a lubida ègt nada, anto e mi ta kuminsá hace tempu e kampaña ki MFK bisa bin ariba, mi no a lubida nada. A primintí pueblo tur sorte kos ku ta imposibel pa kumpli kuné. Awor Prome Minister Pisas no a bai un televishon i den boso programa a splika ku nos ta lombo kontra e muraya ta dato ku en frou e pais tin ora parlamento a lanta riba dje. A tende ekspertonan, parlamento a traha un relato ku puntonan di pregunta riba lei di koho te awe Staatssecretaris no por a contesta e preguntanan pasobra simplemente e coho manera e tabata riba mesa n'e momento ei ta contra e statuut, ta contra di estado di derechi, ta contra democracia y contra tur cos. Ke men Parlamento a fluit e kabinete aki un bia Hopi skerpi bek kaba. E punto aki, si e 12% ta mará si òf no, ami ta duna dos kontesta. Na ami su opinion e no ta mará pasobra m'a sinta wak desishonnan di Rijksministerraad ku ta gewoon via Google bo por kue nan. Tur kaminda ta pará ku ni Kòrsou ni Sint Maarten no a bai di akuerdo ku e kondishonnan ku Ruba si a bai di akuerdo kuné. Anto Ruba a bai di akuerdo pero Ruba a dal bai riba su topinkomen un manera ku Hulanda no ta eens kuné. Awor si e gobièrnu aki di Pisas i señor Silvania tambe a bai di akuerdo ketu ketu ku e maramentu di 12% e mei na e topinkomen, lokual ami no ta mira den dokumentashon pero digamos ku ta asina, anto e mester hasi lié atendé e lei di topinkomen tòg? Bo no por ta tene poko hende bou. ku ta 4000, 5000 eldo nan ta gana pa luna, pa kita un un een achtste deel di nan salaris di nan, pa kita nan nan vakantiegeld, bo ta kita fe nan pensioengrondslag i abo se señor Rosario mas ku niun hende, pasobra e trede ku bo haña e ta bai den bo salaris, si bo salaris ta mas haltu bo pensioen ta bin mas haltu. Ke men ba influensha nan penshun por nan tende grandi. Anto segun abo, si Hulanda mar'é, bo tin ku kore hasi purá tòg. Ke men tantu links komo rechts kachi ba kachi toro ta ku e gobièrnu aki pasobra òf e ta kit'é pasobra e ta bisa tende e no tin nada djaber òf e ta bisa ami si ta haña ke tin djaber dus mi ta sòru ku e lei di topinkomen bin kla lié. No tin skapatorio. Tin un kos straño den e kaso aki anto mi ta kere ku parlamento tin ful rason ku el a rabia den kaso aki tambe anto bisa nos ta atendé e lei aki anto si nos abo no ta adaptá e lei nos ta bin ku nos amiendanan. Ke men di tur tur dos banda e tin ku bisa su rason. Sea ku e tin ku tuma e desishon ku e no ta respetá e diesdos i mei por shento anto ta sigui su kaminda ku e sindikatonan kita diesdos i mei pasobra ku e no ta mará na e topinkomen òf si ta pa e topinkomen kaba liye manda e ku e staten bèk. Korekto. If you can't stand the heat, get out of the kitchen. M'a bisa koe semper dia mi mes tabata minister, anto mi ta haña ke gobièrnu aki tur hende ta trata nan ku handskun di felpa, mi no sa e motibu, paso si ta ami tabata den posishon di Silvana, wel Kòrsou tabata chikitu pa loke lo m'a haña na komentario i batimentu meneer Huda. Ke men e kos si mi ta opserv'é, anto mi no, gewoon mi no a kabe komprondé, mi kabe analisá ainda kiko ta pasa. Pero un kos si mi ta bisa bo, bo no por ta ultrahá polis, maestro skol, etcetera, ta Silvania a sali splika ke ta bòshi plaka e tin, e presupuesto ta bon bon, Ami ku mas hende ta bisa, pero e kos ei ta straño tòg? Por ta un presupuesto pober nos ta draai riba nos mes, pero bo no tin sèn pa invertí den kaya, bo no tin sèn pa nada. Ta pakiko bo ta blo bisa ku bo tin situashon bon? Bo ta bo ta ègt bo tunga grandi. Anto lógikamente eigentlik ta bo a evitá e vakbondennan di bin bati na bo porta bisa, oke, bo tin sèn, bo debe mi, kuminsá paga bèk anto. Anto mi ta bai awor mi ta bai mas leu, e sindikatonan tin rason. Nan tin rason pasobra ta gobièrnu mester kai sinta, hasi su kalkulashon den su diferente presupuestonan, anto manda bisa sindikatonan, tende esaki ta mi proposishon, nos ta kuminsá e aña aki, nos ta paga tantu, otro aña tantu, e aña despues tantu, ta esaki mi por. Anto e sindikatonan por sinta ku bo na mesa negoshá. Nan tambe tin eksperto den gobièrnu, na finansas, na duana, tur kaminda, ke men nan tambe por wak kiko situashon real di pais ta, pero bo mester papia real ku hende. Bo por ta splika ku bo tin bòshi sèn, anto e lider sindikal tin ku bai splika su trahadó, si gobièrnu ta bisa tin bòshi sèn, pero eigentlik e tin e. Ta abo mester bisti bo karson un biaha mas. Sali bisa ta esaki ta e posibilidatnan di pais, tal dia mi por kuminsá, tal dia mi por paga tantu, tal dia mi por rekuperá tantu, anto e ora ei bo ta haña sindikatonan ku por sinta na mesa. Puente bin ku wèrkgroep, ku kiko, wèrkgroep pa kiko? Pa papia me un koko nos tur sa? No, Señora, bin ku un proposishon konkreto. Señora, mas masha danki mes, nos ta apresiá bo bo intervenshon. Awe mi hinta, pasa un bon weekend. Yes, masha danki. Danki y danki pa oportunidad. Danki. Feliz weekend. Danki. Igualmente. Bo por sa, e cos, e cos Pero di- atrobe bo ta yama, mi ta kiba palabra, bo ta bolbe aña atrobe kaminda ku um, Kit Martina. Mi sa ku e bia pasá di 1750, mi sa ku bo ta kòrda, ta trese un, un, un apertura, bo ta haña un rei awor ku e ekspertonan, peritonan di finansas ta bisa ku no por. Òf nan ta bini ku traba, òf nan ta bini ku yen kos atrobe pa mustra ku no por, anto pa evitá ku e gai ta skor. Anto e koe mi ta kansa mi, anto yega un momento ku. Pasá ke ami ta realisá anto eigenlijk Tiene esei riba ta riba e. tiene riba riba abo kita punta di kon Santa Cha ku meneer Silvani. Porque mi a medio rato Sí, no, no, no. Sigur, sigur. Aki nos ta masha transparente. Ke men Sigur, sí, sí. Lindo E meneer koe. ke manda app, no mi tiene puño koe kansi sí, pues aki nos ta masha transparente. Sigur, E ta sigur. koe, e ta koe Ami- kosnan na riba Christoffel? Telefon? La, laga nos yama. Ami, ami bisa bo Franco, e ta, e ta sorprende mi tambe cada bes eh, un minister ku ta ta kom over of ta, ta purba di kom over asina skerpi um, riba um, den prensa lokal um, tilda tur soort hende, tur soort ami ka wak e mesmo fresco hij te, ami lo ke mire eigenlijk richting Den Haag. Anto mi ta sinti kada bia ku tòg El a e bisa bandanan nos nos ta ta lomba kant di muraya. nos ta baka Pasobra bes e ki ta ora ku kere, ora. e ta kere kos. Pero awor tur eksperto hurídiko ta bisa bo ku niun kaminda no ta indiká ku e diesdos i mei por shento ta mará na niun topinkomens ni cosa. Anto pakiko e orinana e ta laga Hulanda ta ultrahá? Pero, pero, sa, esei, esei, si ta, bo, bo dice sobre banda e, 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 e asunto ku mi ta sintá kuné, nada, nada kontra e minister, pero su fanátikonan. ta pone riba un kaminda ku segun mi e minister kuminsá desviá. Dikon? Mi ta skuch'é denter un programa. Splika bo mes nada, desviá kon? E ta splika, por ehèmpel, ku tin hende ku ta gana un mion pa aña. Hermano, e hende ei mester bai korte. Pasobra bo ta bisando e hende ei, e ta gana un mion, awor ke ta gana tresha mil. Ta un verschil di shete mil. Mi ke men, ban serio. Ta un otro kos tambe, e ta bisa ku e karta ku e e. Pero e kuenta bèrdat, no tin no sa ku ta gana mion. Bin bèk riba e karta tambe, e karta ku ta splika ku den e karta e e direktor di entidat a pone na final ku nan ta rekomendá pa bende akshonnan di e kompanianan pa paga Hulanda. Ami ami ke bisa e minister no bisa e kos ei, publik'é. Publik'é pasobra mi ta duda, mi ta duda sinseramente ku aki na Kòrsou por ta tin para direktor ku ta pone kos ei den un karta. Pa bende e andelan di Korekto. I por sierto. Aqualectra ku ku CPA. No ta kontestando su telefòn. Korekto. I i esei mi ke pa e publik'é. Pa nan sa ku nos a yama. Si si nos a yama elé. Si, porque mi ta bende aire mes pa bo tende ariba. Es e ongelooflijke Thomas ku ta tira un puña ei. E di e di ku e di ta ke di mi wak ku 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 e logo ke ta papia di. Te boso anda me ta parti di problema. Ka problema kai. Boso komi ki me. No, pero wak uiteindelijk mi ta kere ku hende por simpatisa e ta great tambe, mi ta kere ta importante pa nos kere den e pais aki. Nos mester por hiba diskushonnan sano, ta uniko manera mi ta kere realmente pa nos por krese tambe, kaminda nos nos a nos a bisa na varios okashon tambe ku nos ta respetá e maneho dje minister aki, nos ta mira ku el a hasi un tremendo trabou, sin embargo kaminda ku nos ta sinti tambe ku nos por a duna un komentario, un observashon kontra di su maneho, nos por hasié. E minister splika tambe asuntu di giro. E minister no ta dominá e materia ei. E minister dunando mal informashon. Anto e ta haña hende bisa, bo minister, sigui asina, sigui asina. E minister no ta papiando bèrdat. Tin tur e dokumentonan, e minister mes a bisa den parlamento ku e no a haña e dosier di giro. I e tin rason, pasobra tene los e no lo hasi. Ayera, mas ku ayera mi tuma nota ku minister papia ku e kestion ku gobièrnu di Kòrsou tin un claim riba Giro Holding. Gobièrnu di Kòrsou no tin i no por tin niun claim riba Giro Holding. Pasobra ta op, e no ta, e no ta opvolger di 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 giro. Dus gobièrnu di Kòrsou no por tan tin ningun claim di 267 miyon riba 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 Giro Holding. Anto tipo kos den nan ta biba nan mes bida, bo no tin niun parlamentario tampoko ku domina e materia ku bo sali hasi pregunta bisa minister e kos ku bo ta papia no, nos ke haña un prueba di dje, mustra nos unda esei ta pará. E no ta ei. Ami ta haña ku hopi yammer. E kos mes ku minister tin ku handle p'e, ku ta den su man, ta e echo kon bini e ta dunando opdracht na EY ku ta Ernst Young te ainda, siendo bo no a haña un splikashon di nan den e kaso di Giro. E tipo di kosnan aki bo no ta tende, e kosnan aki ta biba nan bida, pasobra niun miembro di parlamento tampoco no ta interesa den e tipo di kosnan aki, mas bien e tin ansueño nan ta interesa den den duna liber. Pero mi ta puntra mi mes, mi ta puntra mi mes si, ay no, ay no Alison, ay no Alison, waarom, waarom? No, no tin un dia liber No, pero mi ta puntra mi mes, por cierto, riba asunto di giro, dikon ainda no a pone un claim riba EY eigenlijk di parti di gobierno tambe? So mi ta considera ku si, si, si bo ta, eh? Abo no ta aprecia un E dia kos ta liber. duel nan. No, no, E no. kos ta duel nan. No, den sentido ku mi, mi, mi ke orienta nan sa ku tin un dia liber mas na kaminda. Um, e otro aña, eh, e aña di um, aña parlamentario. Awelo Marcelino a, a bisa ku e ke pa Tambe ta bin un dia liber ei. Dus prepará bo pa otro aña e di dos djamars di luna di sèptèmber bo disfrutá di bo dia liber. Prinsjesdag Ya, di ya bira público bo bai para na punda na la mera ya. No pone drang hek. Nos no nos no logra ya um, Minister, a keda hasi algun intento Tin un hende ta haciendo intento via via i wak, nos ta nos ta pendiente. Un hende Ah, ok, pero ta via haciendo na intento. casa. So no como Sí. na sali si no e bori me inte. Um, el a sali ku su chauffeur, no? Esei ta loke ku nan a kaba di komuniká ku mi. Okay. Tren sa, nos ta esa, nos ta sòru pa nos por tin kontakto Sí. debidamente. Maar ishonan mi ta kere nogmaals e ta sano gewoon. Ke men um, ta un persona ku mi ta kere vriend en vijand, wanneer nos ta bisa uh, por tin uh, respet pa e maneho ku el a bin ta hiba. Ke men Definitely. uh, daar echt, echt niet Nou, van. wat ik hem ook aan de telefoon, Pero- e tren gym. Pero na momento Ah, tin ku gym? Sí, tren gym. Morte cansai. Pero en todo caso, na momento ku nos Ke ta ora haña ta tambe kaba si, no bisa. No, ainda no bisa mi. Ok. nos ta bajo. Sí, Rochelle, bo tabata papia? Sí, dus mi ta kere na momento si ku tin algu, mi ta kere mester por tin e libertat di ekspreshon riba e lugá aki pa duna komentario tambe ku no ta kisas semper apoyando so. Ami tin un mensahe pa e inkredulonan einan, nan Bai hasi kushina bonchi, pasobra ami no ta ni preokupá ku nan. Mi esnan ku ta pone kos pa Facebook tambe nan sigui dal bai, pasobra pa kolmo mi no sa ni lesa Facebook, no ta interesá pa lesa Facebook. E kos ku mi ta hasi ta esei mi ta hasi. Ami ta respetá e minister, mi ta konvensí ku su trabou ta duna fruta, mi ta konvensí ku e manera drástiko ku el a bin ta kobra belasting ta un un manera, no ku ta e mihó manera, e ta un manera, anto ku en bèrdat e tin su fan club a krese, definitely. Si bin elekshon, si bin elekshon awor ke e ta haña mas voto ku sigur el haña den elekshon pasá, dus. Mi ta kere kualke kualke gobièrnu lo ke tene den su gabinete si e momento pa e maneha e ministerio. Juist, mi tambe ta kere ku sigur sigur. Sea ku bo ta MFK òf no, bo mester por respetá ku un hòmber aki a bin ta hasi un bon trabou. El a pone kosnan den proyekto pa kana. Manera nos ta bisa. Sí, pali hòmber. Sin embargo, den e tópiko aki spesífiko, ami si ta keda para riba tambe ku bo ta tin ku manda pidi Van Huffelen pèrmit pa bo hasi amienda den bo lei. Sorry. Pa ami karchi kora. Doe niet. Un pais ku ta respetá su mes, un gobièrnu ku ta respetá su mes. Nan laga nan mes ser kohi dje tantu ku awe nan no por hasi otro. Karchi kora fue wega. No, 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 no se ne hele ora. No, maar kom breng me nou. Maar maar zou je de de voetbal. Nee, un heel mas yo sí. Ah, un strike. Ah, den den baseball bo tin mag di tres strike. Den den futbol si dos ka achi bo ta foke. Men bo dune un mas ta yo, pober. No, ami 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 ta jammer pasobra mi ami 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 mi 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 punto ta ami ke mira un pueblo un tiki mas eduká ku ayera. Un pueblo kaminda un politiko no por konta e kosnan aki mas sin mas. Un pueblo kaminda tin akseso riba internet bo mes por subi baha por ehèmpel e akuerdo ku gobièrnu di Kòrsou a firma ku Banko Sentral riba e debe di 267 mion. Bo tin bo tin e e akuerdo di Giro Holding. Tur kosnan por sierto señor Domhof ku Bakhuis ta den nos programa. A splika detayadamente kon e proseso bai, kon e kosnan ta kanando, kuantu nan a kobra. Dus mi ta bisa tòg bo ta sali e banda bin benta un kos den haltu. Anto tin un par di, bo no ka yama nan idiot, pero un tin otro palabra pa nan, ta bisa bon minister, bon minister, pero e minister ta papia nan koe loko. Anto niun hende por sali bisita tampoco. Ni, ni, ora toevallig Brombel a tuma, tuma un kurashi pa colmo nan a bati Brombel rond su curpa tambe. Pasobra nos ta kere tambe cu un minister ta e chef di e, e, e parlamentario. Sí, e ta the way around, no? Sí, oh, bo. Pero shona, mi ta bole, wak, bo sa di con Hendenan ke ta sinti pasobra nan ta sumiso i nan ta kere ku ta Hulanda ta kondisi. Wak pa e minister wak pa e minister a laga ku ta Hulanda ta disidí kiko Hulanda ta disidí kiko. Boso ta ko ma bai ta bisa ma bai bai ku señor Römer for dje karta aya e sigui bin ariba kaminda ku nan momento hasi tur loke ku Hulanda ta kos. Dus awor ki e ta den e stramini e ta pensa laat ik het maar doen anders krijg ik een stuitje op een achterste van Nederland. No, mi ta kere bo tin ku Anto net ten den nana kurba, bo bo ta den un situashon kaba, Pasobra kaminda ku bo ta den un prekanse finansiero. Anto laga nos nos a ripití ku e vários okashon tambe mi betaalt bepaalt bla bla bla. Punto ta ku mi ta kere ku netamente bo Bo enfoke mester ta kada bia ku bo ta den tipo di situashonnan aki, laga mi hasi todo por todo pa pone nos outonomia dilanti. Pasobra ta esei ta loke ku netamente un partido manera MFK a sali kampañá, a ta papia, no ta un partido ku. Bon, un kos ku mester rekonosé si, ku MFK a kumpli ku loke el a primintí, pasobra tur hende hopi por hasi nan glasnan skur, manda mi kantor mes pa mira ayera tardi poko hóben a yega Curibá sin fe outo, a yega Ta dal un auto rapidamente, su, su glasnan tur skur skur, hala kita. Sigui. Dus tin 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 levende brouwerij ku No, pero ta haña nos jobnan. Pa mi, pa mi het gaat erom een stukje di um, laga nos purba den tur kos. Eigenlijk, na prome instante, oké, ban pa proteha. Het is un tiki autonomia ku ba sobra ei. Anto ora ku manera ta bisa bo nan fluit bo terug, dan doe je wat anders, pero na prome instante bo no por sali si no ta bai kabes abou asinta ki ta puntra Hulanda permit. Nee. Zie ik niet. Ja, nos Ja, ta. bo tin, bo tin tambe kos nos no bai diskutí bek riba dje, ta asuntu di nos amigo Cooper, nos minister Cooper, ku no a hasi menshon di dje den nos programa, ta asuntu di number di outo, ku otro palabra, e mi a skucha e grabashonnan di señor Cooper, e ta indiká yen otro kos, pero ta un palabra e ta kimen. Shonnan, number di outo ta subi. Bo por, bo por bistié diferente saya. Bistié ke saya ta luho, e saya ta bala bala, of e saya, um, ta kon Ta bisa? pampers of ta karson. Whatever, na final di dia, o bisa mi ku bo ta, na final di dia, bo ta haña dies miyon aserka, esei ta un palabra ta, bo number di auto, bo motortuigbelasting ta subi. Auto me no nada mo hasi auto e subi so semper si ta na su Segun máximo mi el a mencioné si batende den no den último programa ki des un des un promé kaba el a mencioná si ta tin un plan tambe tòg pa pa krea e fondo op een gegeven moment. Esei esei no ta bira posibel pasobra bo tin un buraku bo tin mas o menos bo ta kalkulá entre 36 pa 40 miyon ta kalkulá ku ta kobra pa number di auto pa aña anto Esei a wòrdu wòrdu usá awor aki direktamente den bo bo presupuesto. Si bo saka esei afó, bo ta haña bo ku un buraku di entre 36 pa 40 miyon. Dus mi no ta mira bai bèk. E intishon ta pa fia plaka na Banko Sentral, loke mi ta duda, pasobra tin un debe kaba na Banko Sentral ku Mi no sa kon ta bai paga esei, pasobra e gobièrnu promé a traha un idea, a bin ku idea pa subi e parti di e, e no se yama e e fi ora hasi kam hasi kambio License fee. license fee ku 0.5%, e gobièrnu a bisa no, nan no ta bai hasi el. Dus bo mester buska un solushon kaba pa paga Banko Sentral e su 267 miyon ku nan a injektá den giro. Dus konsekuentemente mi no por kere ni mi mi no por kere ku Banko Sentral lo bai fia gobièrnu di Kòrsou por ehèmpel un 250 miyon pa nan paga ku e subida di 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 e numero di outo. Pasobra ta bira kasi un kos impagabel. Etienne, mi ta kere tin un kos kinan ku bo sa papia ora te oente ke kontrestá bosnan riba riba un kos aki bisa. Un un kuenta di hadas ke hende pone riba app aki, un saludo pa dieseis 32. E ta bisa, Bon dia, direktor di AZB ta gana shen mil eldo pa luna, ku ta un punto dos mion pa aña. Ama wak e salaris slip di dje, no ta berdad. Ama wak salaris slip Pero, di e meneer splika e hende no, di splika e Roldán. hende, eso ta e punto. E punto ta, si e hende ei ta gana, gana un un punto dos mion, ta pió ainda, anto bo ta bah'é te na treshen mil, Puntra si ta e kiko el a hasi. Sey bisa bo cuenta di ada sena ki ta crea. A mi discu mi ta bai discusion ei ke ta gana si of no. No pero nos mester tin tarea pa splica nan tambe. Shen mil eldo wat. Si itian itian un hende gana 1.2 milyon. Ami conoce salaris. Un hende di 1.2 milyon bai 300 mil. Bo ta kere ku ta posibel? Pero unda nan ta sali ku ku kensa ei? Pasobra un hende a yega di skribi koe un bia, un hende bisa koe, mi ta kòrda un hende den un korant koe a sali. Si nan saka, nan saka un lista pa loke e benta, sin Sí. averiguá nada ku kos ei. Enton saka nan ta klakkeloos ta koe kon nan kosa. Inkreibel, no? Saludo pa Elmer Catawel, ta bisa den un bosan debate, nos debate obviamente ta simpel, e ta simpel, parlamento ta tuma su desishon, Tantu den aftopping komo 12.5%, Hulanda no tin nada pero nada di bisa. Tuma bo desishon i laga Hulanda hasi lokual ke ke. Juist. Dus awor ki ta na parlamento pa bisa gobierno Rick E tene cosa ku ki ami e ku mi ta ketu bai mi ta kere bisa mi mi ke sa ta kon ami mi ta puntra mi mes mi tin gana di ta erbij pa mi wak kon e onderhandeling nei ta bai anto ke men ta sinta ya meneer ya Ya meneer meneer si. Kon ei ta bai anto no ta fresco nos no nos no ta papia nada bek nos kon ki ta bai anto. E kos ei parlamento mester yama e minister pidi e kuenta di rason laga e splika kon e kos i por. Oh, sí. Ay, e Oh. Ik heb slaap. Ik heb slaap. Di soño. No me Keremi, Di si soño. bo No, no. Bo ta comprendiendo? Bo a bo a portada di nobo den sima hendo. No, ke pasa? Kita tin, kita tin. Mi no sa mi bek E bosa no ta stop, stop. No, ami ta ami ta e koi echt echt bo tin pa bo bo splika hendenan pa nan por comprende bo ta yuda eleva un pueblo pero ya. Pero wak e parlamento nan nos ta franco Rochelle e parlamento ku nos tin aki bo ta mira nan en staat pa duna tegengas pa yega pa bisa Mas gobièrnu. esaki ta pasa mi ta kere ta ora pa nos stòp di papia di e parlamento kuminsá yuda nan anto. Kon kon? Nan bisa nan shon nan wak aki lanta. Helder Coffee, bo ta preshon. Ta dos tres hende tin den. Ata nos a gosa Brombele siman ki kela manda minister di investigashon. Pasobra Brombele ta un di nan ku nos nos a bisa kaba nos a menshoná Quincy, bo ta kòrda? Nos a menshoná Quincy ku. Si, bo ta ripará ku ta den mucha yòngnan nos speransa mester ta Anto anto nan partido kame Josefa Sheldry tambe anto nan partido nan bo sa ki ta kansa mi bo sa dikon nan no por si Wendel bo sa dikon mi ta kansa mi e ko ta kansa mi Pasobra e partidonan ta stroba nan di hasi e politica usando pretexto di cu ta en ta cos cu nos ta politica di antes no tabata asina. Laat mi bai bek di mi roots, su nacional ta mi roots, mi por ninga pasobra na kai mi wela manana na mi es gabaña doctor ta bin bebe su koffie. Bo sa ki ta cos ta cu Bo ta haña un grupo awor ki mi sa ku ta elekshon di direktiva tin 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 nan ta molestia e gruponan yong i nan. Ah no, nan ta bai nan e gainan aki no ta bai ningun lugar riba Verkeerswagenplaats otro aña ma awa bo ta wak mak mi palabra. Anto nan ta wòrdu afgerekend ku nan no ku nan no duna nan. Nan ta wòrdu afgerekend en bèrdat pasobra Mimi a duna e partido kinto kere ken ku ke nan kere òf laga si no tabata pa Señora Cecilia Larmonie, e partido awe no tin kuater asiento. Ken ku ke kere of laga, e no ta tin kuater asiento si no ta bin. E a bin el a ku e partido di sero. No ta Ramon Chong, no ta Mong Mong, no ta niun hende otro sino Mimi Larmonie a ponele. Dus si nan kere ku huntu ku e grupo di Sheldry, ku Wendell, ku nan ta kere ku nan ta bai reken af ku nan ora di pone nan riba lista ku nan, Pueblo ta bai sòru pa nan haña e sota atrobe ma bolbe manda nan anto ma bisa nan kaba. Ilustra ku dibo si bo mira un notisia notisia ocho ora di nochi si un plan di televishon trese bek pokos di me tres siman pasa nan kue tur akumula nan asina un breaking news Anto bo ta bisa ta un kos strukturalmente. Pa buska e gainan aki pa. Korekto. Pasobra un kos masha bieu me ku. Algu hende grandi ainda mane e asuntu bo repiti su mes. Nos ta bon ku Maria, pero it's not done. Pakiko lo bo sali awor aki bo esplika ku bo no ta duna konseho na e partido, ku bo no ta hasi kiko, pasobra es bo liña ten bo ten Nocionan. Den un koi cultural. Correcto, duna espacio, laga e cos cana. E hecho no a cambia no, Nacional tabata un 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 sistema cu tin 25 lider di bario. Bebe koffie cu kanel pa riba e cas. 25 lider di bario. Guañeto. Awor aki no ta e sistema mas cu ta 25 lider di bario tin. Tin otro structura, e por ta mucho mas log pa otro, pero duna espacio. Ma como e konai no a ni wordo papia den e reunion. Gewoon nan kue nan kontra un item di breaking news kune cancel. Anto awo anto pa colmo cos Si trei ay wanta si trei ma como dico si trei tabata tin algo di berdad of si of no mi no sa ku ta berdad pero ta interesante pa sa over di Sancho. Yuncho ku nan ta breaking news. Yuncho ku nan ta breaking news. Bo ta bay bisa breaking news. Ku Gwendel, ku Kiko, ku Kiko a bin resultá ku ta no ta bèrdat, e kosnan ei no a wòrdu papiá na banda abou. Anto e konai mester wòrdu saká for e mundu kinan, mi mi ta mi ta gost'é, el a keda keda trankil, el a bisa tende ki laga e dos muchanan einan na nan kosa, hasi loke nan. Gibi. Tambe ta ta a manera ku mi sa pick up bon awor den MFK. Mi ta spera ku e tene den bon manera ta bai. E ta ta bon te ku antiera. Eso si. Por la splika si e asuntu di e e e permit di pa botika ku bankonan si mi di eso sea. Pa e kiko? El el a pidi pasobra e ta haña ku mester di un espasio sanitario dus na bo bai un instansia di Ah, banko un wc. ku wc mester bini wc. Algun instansia di gobierno ta hasi e kaba. Anto m'a komprendé ku djarason siman pasá nan a tuma desishon ku a saka un LB, un landsbesluit, ku ta indiká ku e overheidinstellingnan, dus un banko i un botika no ta un overheidinstelling. No, ta klòp. E un exponente di Partido Nacional cu ta den den parlamento yama bisa mi ta ko bieu e television a pasa di Maria pasobra kero ta ko cos awor aki keda papia ta ko bieu ta ko e pero no pasa awor aki si correcto Pakico Esey sa esey exponente bisa mi Breaking news ta cos cu ta manifestando ne momento ki meta bo ta sirbi ora pa bo pasa No sa bon bon tur hende sa bon bon e konan ku internet ku cos ku konan ku nan ta bezig kuné. Kuminsa mira riba Facebook Tambe sali riba Facebook riba mesun tema bisa pakiko, dikon duna espasio a mi ta kere esei bisa sosode pa partido por hala rosea. Brombel hasi bo kos trankil, Merceline hasi bo kos trankil. Um, Sheldon, hasi bo kos trankil. Awor ki awor ki nan ta hasi nan kos na Hulanda si, pasobra um, Ipko ta Ipko ta kuminsá hasi. Hulanda of na London? Unda nan ta? No, tin un a bai entero como di mom, Queen Mom, no, el a bai Hulanda. Mas rimpan, el bai entero na Londres. Si ta otro parlamentario. No subi de wega. Lo regla tráfico. Tin tin un tanto te bula for di la República sigui pa bai Hulanda. No, basta. Ay, dat de glas paréntesis, dat de para arriba. Ay, da gabi, loco. Bo, bo imagina bo e gaina ki nan, nan no a yega di maka mee nan kasá of nan mama ta kore auto, anto un hende ta yega para ku glas skur den su banda, intimidento, bon sa ken ta tras nan ta di glas ei. E gainan ki no, anto nan ta para riba. Pero e ta lei si, nos tin ku komprendé si ku ta lei si. No, pero e parlamentario ei nan, nan, Pero ku bo ta menshoná di di London ei, a yega di bisa ku glas, e echo ku bo ta manda wanta UV di solo, bo por hasi ku ku film, ku por ta kla tambe, bo mester ta glas skur. Pero Americo ta debe bisa que na bai check e cos pero ta 800 dollar pa pega pa glas cu cos riba riba. Pa bo gezondheid bo ta hacié toch? Mucho caro, mucho caro pa Kòrsou. E e foil ku bo ta pone awor aki ta kuantu sèn? 50 el malu malu bo tenta e glasnan awa. Papiando di Maria Olivera Peters, Americo Today. Anyway. Wak, wak, no, wak e estadístikanan pa loke trata e, e asuntu di malesa di kanser di kuero kuantu ta na Kòrsou kompará ku loke nan ta papia. Bastante hende blanku ta haña e, e, e malesa kompará ku hende di koló. No, ni? Si te kos. A, En a, todo a mi kaso, creo, ora ta yega ki a mi creo nan tambe wak asuntu di keurens lokaal, Ma ma haña un par di informashon di keurens lokaal tambe ku e forma ta keur auto, keur auto af, tambe si bo emblema eh, no ta riba bo Toyota bieu, tambe bo tin ku busk'el si no bo no por keur. Mester check. Sí, sí, mi sí, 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 si bo no tin emblema dilanti ku patras di bo auto, lubida. Bo nan ta keur bo auto af. Ta regla ta masha tempu. Ta Otro awor semana, aki. shona, otro semana nos ta si nos luister otro semana si nos ta bay ML, nos ta keda di ML, pero door di ku nos programa ku Wendy un tiki financiero nos a keda dedica na dje. Otro semana nos ta bay papia over di subida di prijsnan di gasolin ku no, bahada di prijsnan di gasolin pero subida di prijsnan di coriente y awa. I nos ta bay papia tambe hopi skerpi, CMC wanta duru, ma ku mand'é ku no ta especialistanan, sino ta loke nan ta yama e gainan ku ta plan, ta nan ta di mala fe. Nos ta bay papia e ko'i nan ta keda sin plan e hendenan, ta pone ku bo ta bay haña bo ku afspraaknan te december, Dus na januari, da mañan, Nos ta bay papia ku mañan serio merdia, over ko'i. mañan merdia dos or ora di Kòrsou, nos tin entrevista ku Te aya pa bon papia palabra kla, nos tin kolega amigo Etienne A. Rosaria. Mañan lo ta den e programa Bon Papia Kla. Mi ta spera ku mañan eske Etienne por papia kla tambe si. Bon mesa, si mi papia kla ta tur ora. Awo, awo ken gana trabas den futbol? Mi ta na haf ta dos dos segurati. Directo pa no? Televisión directo. Na, na, na Indonesia, no? Indonesia, ja. Mi sa, de app na manda bisam Ah, mira, mi sa dopina cosa. Bom, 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 bom. Newa, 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 newa. De half time, si half time wega ta 2-2 Kòrsou Indonesia. No, ja, pero Indonesia, mi mendi. A metade na Apple, metade 4, Dr. Tika, Shonan, Shonan Pasante. 84, 89, riba e lista. Sí, zeg maar niks, Indonesia. Ah, nan ta train, nan poko train ku yola tambe. Sí, korekto. Sí. Bon, 3-2. El a bira 3-2? Kòrsou ta perdí 3-2. Eso, eh, eh. Ah, Sí, no, sí, sí, Zeg, sí, zeg niks nog. Nog steeds niks. No, ja, pero Indonesia, mi men di, kende pa Indonesia yega den de klonan mal Nan tei, nan tei, sí. Sí. Nan ta na 189 lugar, maar como, hè? Sí. Pero en fin. Eh, ok, oh, nos ta papia over di belasting, otro siman, nos ta papia over di um, C, um, CSC, kan, kan mi bicho tijd eh? S, SSC, SSC, nos ta papia over di sluis y nos ta papia ku Nos papia over di CMC. sluis. Nos ta papia over di Papia ku aumento, sluis. aumento di e prijs di awa ku koriente. Mira, teniendo en cuenta den e kuadro ku Kom gasolin Gasolin a baha. diesel a baha, anto tog e hende ta reclama con bin si cu e awa cu e coriente si a subi. Ta bon Correcto. ta bon menasa tambe cu ta bin plachi numero di auto nobo. Si tambe ta bon menasa. Primer di nos plachi moet cambia, no? Pasobra nan ta bisa cu numero di auto subi, pero mester cambia plachi tambe. Ma esey ta programa caba, masha dia te plachi nan a caminda ki color te bira, tur e cos caba. Tur esey ta conoci caba. Esey ta mete, si bo pa bo subié, pa bo controlé miyon, bo ta cambia plachi. Si, exactamente. Ok, mañan, otro siman an, esnan cu ke wak nos, wak ken ta Rochelle, wak ken ta Alison, wak ken ta Etienne, nos, otro siman nos ta na Eden Mall na Sello Rojo, Sello Rojo, Fe nuebe or dek mitar di djesun nos ta offside pa nenan ta mele nos ta den seyo rojo aynan na Eden Mall pasan por bin trankilo sin ki bin sinta wak nos abo sa kon nos ta hiba e programa bo ta mira nos bibu bibu Rochelle Martijn tey Alison Manuel ku Etienne Rosario abo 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 studio bo lo bo ta Angelo? Sí. Abo ta Face Studio? Ok. Of, abo te afo, no? Abo riba calle como técnico? O sea, sí. Sí, nos lo ta riba un misión ayana na Eden, Eden Mall, e cosa no? Ja, Eden, Caracas Eden, no? Caracas Bay. Si mo puntra ami ta Eden, ami ta bisa, pero ya. Sí. Ok, Shunan, nos llega na nos hora de clausura, Rochelle. Yes. Bom, uh, a mi me interesa basta tempo sin, sin invitado. Que men, uh, nos taban sera rápido, mi te quiere. Oyente, nos que agradecimos inmensamente. Ta invitado, ta tin señora. Sí, sí, señora. Telefono no ta. Mitar cuatro ah, okay. okay. ta. Via telefon. Nos ta invitado tambe, sí, señora uh, uh, Jessica Cuica, Cuica, ku tabata tei pa ku e seminario djawe i tiene hace referencia na djawe mitar cuatro na APFO. Pa miembro, no miembro entrada ta gratis, pues boso por libremente duna hasi acto di presencia. Nos ta agradeci señor Van Eijten cu a concede nos tambe un entrevista, señora Susanne Camelia Römer. Pues nos tabata tin invitado via telefon. Mi mi no ta sa cu nos tin cu acknowledge nan tambe via telefon. Invitado nan ta. Ah, invitado nan ta, si. Ok, ok. Bueno, gradiciendo nan pues tambe pa nan input obviamente. Oyente bo tambe cu a sintonisa nos, cu a sigui nos, cu a duna bo comentario, cu a participa pues masha masha danki. Nos ta gradeci bo tur siman cu bo ta scoge atrobe pa bo sintonisa bo Tribuna Popular. Di nos parti esaki tabata tur obviamente. Gradiciendo nos coleganan tambe Alison Manuel, Etienne Rosario, bo sirbidor Rochelle Martinez ene cu a traha pa bo y tras di control nos tabatin Angelo Virgini. Esaki tabata tur pues, deseando bo un feliz weekend, un dushi djasabra verde, anto otro siman cu Dios ke manera cu bo a comprende ey tambe nos lo ta pafo on a road trip eigenlijk. Sea roja. Sea rojo, no? Ese tin koffie yo tin, Rene. Ese tin koffie yo tin. Bien bo ta dal. Bien cu keshi. Eso sea mei ta trempan. Bo ta bisa sea rojo, no? Sea rojo? Yes. Ok. Pues, te otro siman cu Dios ke oyente, danki pa audiencia. Keda den sintonia di bo radio Hoyer e Solo di Pueblo pa un programacion interesantisimo. Mi ta sigui pa Dòkter Moses y animacion musical mas cu claro pa caricia bo DJ, DJ Flores. Yes. Feliz dia. Ciao, ciao. Bo a caba di scucha.